барыта иһэн ааһар. Ол иһин буоллаҕына ол манна маамын уҥуоҕун бииргэ бииргэ көстүбэт. Ол оннугар буолла иһити кыайан иһиэбэтэх туохтарбыт мааманнарбыт өтөһүтэ халыммын диэкки элбэхтэр. Онно иһити березовый ручей игин диэбэ мааман бөҕөнү булаллар. Оҕунаман биһи өбүгэлэрбит онно тугу диэхтис. Кинилэр буоллаҕына бу бастаан ол үөскээн тыллара, өстөрө, итэҕэллэрэ үөскээн бараннар ити Кузьма Аполлонович этэрин курдук 5000 сыллаах тулуһуруктанан бичиктэнэн бараммыт, дьэ ол туохха таххыбыт истиэпкэ. Аны истиэпкэ таххан баран ол иннигэр аты мииммэттэр эбит, аты көлүйэллэр эбит. Ол иһин буоллаҕына ол колесницанан аат дойдуну түмэн холобур эттэххэ государство тэринэн киирэн барбыт дьоннорго эбии ол үһүөн аты мииннэ таххыбыттар. Онтон ыла ити скифо-сааская культура диэн тарҕаммыт. Скифо-сааская культура диэн иһитимҥэ Кузьма Фебаев кинигэлэри суруйда. Ону скифо-сааская культура буоллаҕына дьэ ол биһи сахаларбыт киэнэ, уонна бу дьоннор буоллаҕына сиэрдэрин тылларын илдьэ, тылларын-өстөрүн туохтаан туохха таххыбыттар эбит. Ону буолла ол ким Европалар оттон ону үөрэтэн бараннар Герман Вирт диэн Гитлер үөрэҕин тэрийбит киһи баар киһи Ариестар икки били Туле диэн арыылары тимирбитин кэнниттэн икки поток буолан таххыбыттара диэн кэпсиир. Ол Уралынан таххыбыттара бастаан ол туохха Архаин диэн ити Уралга Челябинскай таһыгар куораттан сылдьыбыттар ол дьоннор кэлин буоллаҕына иһит аан дойдуну барытын аты колесницаҕа көрүлүөн баран хэриилэ ылбыттар үлэһити ол дьоннор буоллаҕына ол шумердар иһин туохтара цивилизацияны кинилэр тэрийбиттэр диэн ааттыыр уһунан ону тыллара өстөрү биһиэнигэр баарын дьоннор таххыбыттар быһалаах төһө тэхтэхти шумердар да киэннэри библияны библия шумер шумердар туохтарыттан хоруктартан хоруллубут диэн кэпсииллэр. Библия билигин даҕаны үрдээх элбэх буолуо эттэххэ хахылыы тыллар баар. Холобура этэ биир киһи дьиктиргии үһүйээн буоллаҕына туох бу таҥара кэлэн туох этэр буолар бу буоллаҕына ол еврей туохха куоракка олорор Ону кэлэн бу этэр бу эн бу көс омук буол, уонна Египетка көһөн бар диир. Ону киһитэ көһөн баран баран өссө билигин абырыам диир. Көһүлүгүн эйигин абырыам киһи киһи хараҕын диир. Ону киһитэ баран баран төннөн кэлэн баран ол куоратыгар эйгэ олохсуйбут, ону кэлэн баран бу киһини өйдөөбөт итэҕэйбэт киһи эбиккин. Мин тылбын итэри толорботум диэбит. Киһитэ эппитин курдук Египеккэ баран байа тайа кэллээн кэргэнэ буоллаҕына Сара диэбит. Куруук Сара диэни Сара диэн этэллэр буолуо диэн этим ону үнүрүү биир холобура каабыланы үөрэппит киһи кини туоҕунан интернеккэ уступаайдыыларын иһиттэххэ ол каабалы үөрэхтээхтэр Сара дииллэр. Ону Сара диэн оттон аҕылыы туохтаатахха кус буолар. Сара кус диэн оҕо төрөөбөт кус. Ону ол ону буола бу кэргэҥҥиттэн оҕо үөскүү диир. Ол оҕону ол оҕоттон үөскээбит дьону мин бу кэлин өйөөн улаан идиэһин диэн ону абырыам диэн ааккын уларыт диир. Ону ол сахаларга кэлэн бастаан Петр Первый аҕана аҕабыттарбыт ол аҕана терминнэрин уларыта түһэр буолар. Итиирдик кэпсээбиттэр биһи дьоммут иэрийэ-иэрийэ көрбүттэр. Оттон абырыам, абырыаҕым диэн сылдьар буолар. Аны ол Израиль диэммит, Исаак диэммит буоллаҕына Айсыһах диэн, Израиль диэммит Айсыһар диэн барыта да саха тыла диэн. Ону ол барытын ити Петр Первый ахан уларыппыттар. Ол Исаак диэн оҕолору эттэххэ Авраам, Авраам диэн. Ол Петр Первый кэлэн аҕабыттара кэлэннэр манна ол биһи дьоммут саҥаларын иҥэрэ истэн баран уларыппыттара. Онон буола ити бары итэҕэллэр биһириттэн таххаллара дииллэр кырдьык буола ол холобура Индия даҕаны үөрэҕэр иһин барытыгар ити ол чакра диэннэр оттон хахылыы чакра диэн буолар. Онтон ити даҕаны үөрэтэ көрдөххө, биһи кыргыытта киирбит тиэрмин да буолуо элбэх. Онон буоллаҕына ити кэм Ксенофонтов эппитин курдук ретроспективнай аналиһы ыытан холобура атын итэҕэллэри кытта тэҥнээн оҥорон көрдөххө, бу киһи итэҕэлбит биллээх бэйэтэ таххан кэлэр. Бу холобура 13 таһымнаах киһи сайдыы, киһи сайдар кыахтаах диэн эппиттэрин биһиэхэ аҕалан бэйэбитин туһанан көрдөхпүтүнэ, биһиэхэ 13 ыйдаахпытын уһун хата этэллэр. Уһунан холобура эттэххэ дылы Кулуковскай аҕана эмиэ 13 ыйдаах этибиттэн билэллэр эбит. Уонна хайдах 13 ыйдарын бу ааҕылларын буоллаҕына Ксенофонтов быһаарбыта, ким даҕаны быһаарбата. Ону Кулаковскай да быһаарбатах, ким да быһаарбатах. Ону дьиҥэр эттэххэ, күн күҥҥэ бар дьоннор буолуохтар, күҥҥэ бар киһи айылгы кэмҥэ күн аҕам бүтүн турар кэмигэр 5 хонук ыйдардаҕына, атына барыта 306 уонна 32 хонук түҥэтиллэн, 365 хонуктаах ый буолан таххабыт. Ону буоллаҕына ол чокуйдаан көрдөххө, урукку иконаларга уруһуйдаан баар. Холобура эттэххэ, нууччаларга даҕаны баар, 12 апостол олорор уонна биир дьахтар олорор. Ол иһин буоллаҕына ол туохтарбыт, нууччаларбыт неделя троицы диэн бэлиэтииллэр. Неделя троицы кэмигэр дьэ киһиэхэ үөһэттэн салгын куттаран түһэр диэн ааттыыллар. Туох кинилэр ол Халгын тут диэбэттэр, кинилэр сиргэ өлбүт кэлэн түһэр. Онон буола ол туолбутун ол туолбут да ол святой духпут түһэр кэмин ыһыаҕыт ыһыаҕыт дьүөрэлээтэхпитинэ ол кинилэр православие итэҕэл бастакы алта тула халлааҥҥа таххан кэбиһэр. Аны ол алта халлаан кэнниттэн ол нууччаларга Оттон үөһээни үөрэппэттэр, тоҕо диэтэххэ, нуучча уже күүтүү аһарбат буолар. Ол иһин буоллар үөһээ туор аһалар, үөһээ туор үлэтэ буоллаҕына дьон хахалыы хаҥарар дьоннор урут ол үөрэттэхпитинэ үөһээ туор үлэлиэхпитин сөп. Ол иһин буолла ити билгэ, таҥха, дьылҕа, Одун Чыгыс холура эттэххэ, холура холура киһи таххар. Ону буоллаҕына ол туга эбит иккис кистэлэҥэ буолла дии бу холобура оҕотоҕун көрбүөччү көрөрө өттө бырыһына ымыйа. Инньэ диэн наукам дакаастаан турар. Сэбиэскэй былаас кэмигэр институт бөҕө үлэлээтэҕин уонна ити биирдэ эмит өйдөөн көрөрүн эрэ туохха интернекка туох военная часть диэн баар. 100 003 диэн 10 0 0 истэн военная часть. Ити Павлов диэн председатель Совета министров үс күһүннүбүт. Ол киһи ааҕан ол военная часть диэн экстрасенстар муспуттар эбит. Уонна олору үөрэтэн, үлэлэтэн көрбүттэр, онтукайбытын буолан бу тугун түөркэ дуу, хаска дуу ол ол иитилээбиттэр. Били буолла иһит аппарааппытын туохтуу аппарааппытын оҥорбут дьоннор буоллаҕына ол туох тоҕо түөккэ ол дьону кытта билистээн ол буоллаҕына олорго буола Коржаков хаччы төлөөн ол дьону үлэлии олорбуттар. Коржаков. Онон буола дьэ ол дьоммутун буола тоҕоон алталлаах эбии үттэлээн ааспыттар. Коржакову туоратан баран Ону буола ол дьоннор биһиэхэ аппарааты биэрэ сатаабыттар. Бу аппарааты эһиэхэ биэрэбит диэннэр манна кэлэн биһи кумааҕы миигиттэн кэриэ биирдээҕи киһи үлэспэтэҕим ол аппарааты туһанарга. Онон буола дьэ ол онно кыаллыбатаҕа дьиҥэр эттэххэ ол тоҕуон охтооллооххо ол аппарааттартан тугу билин ардыйын Уонна ол аппараат буоллаҕына көрбүөччүлэр үлэлээн киһи доруобуйатын диагностиканы аппараат оҥордохтор. Ону буоллаҕына дьэ ордук каталация кэнниттэн иһин биир үөһэ ыйылар тоҕо эрэ кыайбатаххын онон бүтэрэн ааспаттар хайдыы бара турар. Ол иһин ити бу этаптарынан үөрэн көрдөххө бастаан историяны дьарыгырдахпыт. Онтон уругунан дьарыгырдыппыт, онтон көрбүөччүлэринэн дьарыгырдыппыт. Онтон дьэ ол кэнниттэн эмиэ ити ханна таххар эбитий диэн кэлин уолугар илиитигэр таххар эбит диэн быһааран аны буоллаҕына ити кэлин отой тиийэммит пирамида тутуннахпыт. Ол пирамида туттуу биричиинэ буоллаҕына тигэр Сэбиэскэй былаас кэмигэр ити наука үөрэтэ сылдьыбыттара. Мин Новосибирскайга Hector тыллаахха үөрэнэ бара сылдьыбыт биричиинэ буоллаҕына ол аҕа 68 сыллаахха эксперимент оҥорбуттара. Передача мысленного расстояния. Мин бу дьоннору булан бу дьоҥҥо үөрэн хайдах эрэ гынан үөрэххэ киирбит киһи диэммин ол Новосибирскай университекка үөрэнэ бардаан. Ону хомуйуох иһэн ол мин онно тиийэммин ол дьону көрдөөн көрөн баран кыайан булбатаҕым. Тоҕо диэтэххэ ол саҕана мин курдук эрэйдээх харахтаах киһини ити секретнэй үөрэхтэргэ чугаһаппаттар. Ол онно ол үлэлээбит казначейа.